Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Ставыс вермӧм могысь. И вот ми сэсся сыкӧд мыйкӧ соберитчимӧ, и вот ми февраль тӧлысьнас ми мунімӧ. Пыр унджык республикаса войтыр чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг да асьныс нуӧны сійӧс боечьяслы. Видз вылӧ сэсся петкӧдны оз позь. Я 2 года ищу технологию. Я найти её не могу. Комиын регыд вынсьӧдасны куйӧдӧн вӧдитчан выль корӧм. Мый збыль, а мый ылӧдчӧм. Большой террор — это, может быть, наиболее известная тема в истории сталинских репрессий. Национальнӧй музейын котыртісны репрессияяслы сиӧм выставка. Республикаса пыр унджык олысь чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг да асьныс нуӧны сійӧс боечьяслы. На лыдын и Луздор районса Ношульысь Лариса Попова. Бурсялӧма анькӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Юргӧны кывбуръяс чужан Луздор йылысь. Тайӧ Лариса Поповалӧн гижӧд. Кывбуръяс босьтчис тэчны школаын на, а ӧні гӧгӧрвоис, колӧны оз сӧмын чужан му радейтан кывбуръяс, а нӧшта на и отсӧг спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Менам юрын мӧді мӧвпавны. Но кыдзи тадзи, ме чукрала, чукрала, а некытчӧ ачым ог мун. И вот ме мӧді, бара юрӧ мӧді сьӧмсӧ чукӧртны, менам племянник Константин Иевлев шуӧ: «А тётя Лариса, давайте ми сійӧс асьным нуам. Мый тэ пыр сельсоветӧ нуан, то кытчӧ пӧ кӧ пыр сьӧмсӧ нуан». И вот ми сэсся сыкӧд мыйкӧ соберитчимӧ, и вот ми февраль тӧлысьнас ми мунімӧ. Белгородӧдз кокниа воӧдчисны, 27 часӧн. Сутлісны ӧти семья ордын, кодкӧд водзвыв сёрнитчылісны воӧм йылысь. Конечно, менам полӧмыд вӧліс, дерт, полӧмыд вӧліс, потому что миянлы Валентина шуис, если пӧ мӧдасны кӧ войнас кӧ пӧ, врагъясыс пӧ, этот, мыйкӧясӧ лэдзны, бомбаясӧ, то ті ваннаяс пӧ пырӧ. Конечно, полӧмыд вӧліс, но сійӧ как раз ми сійӧ луннас, кор войясӧ ми узимӧ, как раз сэки эз бомбитны. А сэсся меным Валентина шуӧ: «Вот кутшӧм спокойнӧя пӧ ті олінныд», а ме ведь, мися, благословение батюшкасянь ведь лакті. Быд видзӧм шайтысь Лариса Попова вӧчӧ отчёт социальнӧй везйӧн лист бокас. Но сиктсаяслы тайӧ оз ков, найӧ татӧг эскӧны водзмӧстчысь аньлы. Ваялӧны паськӧм, ыстӧны сьӧм, коді кымын вермӧ. Апрельын Лариса Попова бара на мӧдӧдчас гуманитарнӧй отсӧгӧн, а сійӧс чукӧртӧмын отсасьӧны сиктсаяс. Эскӧны, мый тадзи найӧ дорйӧны миян боечьясӧс, мед найӧ кылісны гортысь радейтӧм да шоныдлун. Сыктывкар тыртӧ лымӧн. Кык лунӧн усис тӧлысся нормалӧн коймӧд пайыс. Дерт, машинаӧн да подӧн ветлысьяслы таысь абу нимкодь. Коммунальщикъяс быд лун петкӧдӧны уличьясысь матӧ 3000 кубометра лым. Но поводдятӧ ӧдвакӧ артмас вермыны. Наталья Муравьёва петаліс ывлаӧ да донъяліс карса уличьяс. 12 сантиметра мында лым бӧръя лунӧ та мында усис. Лым пиын вӧйӧ и техника, и пода ветлысьяс, и машинаяслы, и йӧзлы татшӧм лымйыс повзьӧдлана, ӧд улӧас йи куйлӧ. В настоящий момент циклично и периодично. Ми быд лун дугдывтӧг уджалам, пыр весалам туйяс, мед техника мытшӧдтӧг муніс. И войын уджалам, петкӧдам лымсӧ полигонӧ. Суткиӧн 3000 кубометра артмӧ, тайӧ зэв уна. А керка йӧръясын туйяс вӧсна кывкутӧ ТСЖ да управляющӧй компания. Но кыдзи талун тыдовтчис, уджыс сэні сьӧкыда мунӧ, норасьӧмыс уна. А ӧд весавтӧм туйяс вӧсна керка йӧрӧ оз вермы веськавны тэрыб отсӧг либӧ кусӧдчан машина. С воскресенья в городе действует. Кык лун нин карын штормовӧй предупреждение. Ёна лымъялӧм вӧсна и колӧ кутчысьны пожарнӧй правилӧясӧ. Став пыранінъяс мед вӧліны сӧстӧмӧсь, мед техника кокниа вермис воӧдчыны дзик быд подъездӧдз. Ме шыӧдча татшӧм корӧмӧн управляющӧй котыръяс дорӧ. Метеорологъяс содтӧны: тӧв эз на помась, лымъявны и водзӧ на кутас. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Бӧръя лунъясӧ Общественнӧй палатаӧ медся ёна элясисны буретш лым омӧля весалӧм вылӧ. Коммунальщикъяс медся омӧля уджалӧны Сыктывкар, Сыктывдін да Ухтаын. Общественнӧй палатаын веськыд линия дырйи эксперт, прокуратура да Стройжилтехнадзорын зільысьяс висьталісны, кыдзи кыскыны кывкутӧмӧ керкаын веськӧдлан котыръяс. Это либо несвоевременная уборка. Йӧз висьталӧны, лымсӧ оз ас кадӧ весавны, а кодӧскӧ майшӧдлӧ, мый сійӧс тэчӧны керка йӧрӧ, а оз петкӧдны. Колӧ пасйыны, керкаын веськӧдлан котырлы быть колӧ весавны лымсӧ. А петкӧдӧны сійӧс сӧмын сэки, кор та йылысь торйӧн индӧма квитанцияын. Лым петкӧдӧм йылысь керкаын олысьяслы медводз колӧ сёрнитчыны да индыны тарифсӧ, висьталӧны экспертъяс. Сідзжӧ йӧзыс элясьӧны, мый веськӧдлан котыр оз дзоньтав керкалысь подъездсӧ. Некоторые граждане, к сожалению, путают текущий ремонт. Ӧткымын войтыр сорсьӧны быд лунся да капитальнӧй дзоньтасян уджъяс серти. Но ми зілям ставсӧ налы гӧгӧрвоӧдны. Быд шыӧдчӧм серти Стройжилтехнадзор котыртас туялӧм. Кыдзи висьталӧны экспертъяс, йӧзлы оз ков ланьтӧмӧн овны, а юӧртны мытшӧдъяс йылысь дӧзьӧртан ведомствоӧ. Жилинспекция эм быд муниципалитетын. Ӧтуввезйын йӧзӧдісны видео, кӧні вермытӧм морт кыссьӧмӧн кайӧ керкалӧн лестнич кузя. Та серти туясьӧм котыртіс Следственнӧй комитет. Кыдзи висьталіс видеолӧн автор, вермытӧм мортлысь мырсьӧмсӧ сійӧ снимайтіс Эжва районын. Кыдзи пасйисны следовательяс, керкалӧн кильчӧ дорас эз вӧв пандус, а тайӧ торкалӧм. А прокуратура донъяліс кӧркӧд видео, мый снимайтісны Йӧввыв гаж дырйи. Кадръясысь позьӧ аддзыны, кыдзи мужичӧй чужъялӧ пемӧссӧ да тшӧктӧ сійӧс чеччыны. Матысса кадӧ погонаяс вӧчасны туясьӧм серти кывкӧртӧд. Шойнаяс лӧсьӧдӧм да паськӧдӧм йылысь сёрнитісны регионса правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Кыдзи тыдовтчӧ, кар-районса шойнаясын оз тырмы гуасян местаыс. Медым паськӧдчыны, колӧ мусӧ вуджӧдны мӧд ведомстволӧн дӧзьӧр улӧ, а та уджыс вермас кыссьыны некымын во. Та йылысь водзӧ мунысь сюжетын. Паль сикт, Сыктывдін район. Татчӧс шойна эз паськӧдчыв сикт воссьӧмсянь, гуавныс регыд дзик некӧн нин лоӧ. Открыть новое кладбище силами сельского поселения невозможно. Восьтыны выль шойна сӧмын ас вынъясӧн он вермы, тайӧ вывті дона тор. Колӧ и муёкны, и вайӧдны сійӧс дзик став колана нормаӧдз. И татшӧм мытшӧд дзик быд муниципалитетын. Юалӧмсӧ весиг кыпӧдісны правительстволӧн чукӧртчылӧм вылын. Сӧмын Сыктывкарын ӧкмыс шойнаысь витыс тупкӧма. Обозначенная проблема по отсутствию. Тайӧ мытшӧдыс збыль эм, муыс миян абу, оз тырмы. Ми шыӧдчим Госимущество агентствоӧ Москваӧ, мед сетісны миянлы Вылыс Сёвйын кык участок. Вочакӧ воис, но сы серти ми уджавны ог вермӧй. Водзӧ колӧ шыӧдчыны отсӧгла. Уна шойна сиктсянь ылын. Весиг вӧрын эм, а неважӧн тайӧ местаяссӧ шуисны леснӧй фондын, сідзкӧ водзӧ гуасьны сэні оз позь. Проблема кроется в том, что 80-ӧд воясын, кор сувтӧдлісны тайӧ муяссӧ учёт вылӧ, стӧча эз вӧв индӧма, кӧні сикт помасьӧ, а кӧні заводитчӧ вӧрса фонд. Вӧр-ва министерство отсалас муниципалитетъяслы тайӧ юалӧмын, мед вуджӧдны вӧрса фондысь участокъяссӧ. А нӧшта заводитасны удж шойнаяс инвентаризация серти, мед позис колана гу, мортлысь кувсьӧм лун тӧдмавны ӧтилаысь. Татшӧм удж ладмӧдӧма нин Сыктывкарын. Став юӧрыс эм «Память Сыктывкар РФ» сайтын. Март медводдза лунсянь ветлыны автобусӧн лоас донтӧмджык, но сӧмын «Мир» картаӧн мынтысигӧн, и сійӧс колӧ загрузитны телефонӧ. Сизим шайт вылӧ донсӧ чинтасны тавося юнь 30-ӧд лунӧдз. Ветлыны позяс карса да муниципальнӧй маршрутъясын. Казьтыштам, татшӧм акция Комиын котыртлісны нин 19-ӧд воын. Сэки йӧзыс окотапырысь ветлісны общественнӧй транспортӧн. Март медводдза лунсянь вынсьӧдасны ветеринарнӧй выль корӧмъяс. Та серти видз-му овмӧсын зільысьяс ёна майшасьӧны. Ӧд тайӧ чорыда мӧрччас налӧн зептас. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Пемӧсъяслысь куйӧд, вольӧс да няйт ва ӧнісянь оз позь петкӧдны муяс вылӧ. Найӧс колӧ официальнӧя ӧткодявны сідз шусяна побочнӧй продукциякӧд, юӧртны та йылысь Россельхознадзорлы май медводдза лунӧдз. Нӧшта ставсӧ, мый петкӧдӧны фермаясысь, колӧ куйлӧдны торъя площадка вылын, сэсся видлавны лабораторияын. И сӧмын та бӧрын позяс нуны видзьяс да муяс вылӧ. Необходимо, чтобы... Быть колӧ куйӧдсӧ видзны кутшӧмкӧ кад чӧж, мед эз вӧв токсичнӧй, эз вӧвны сэні лёк сорасъяс, эз тшыкӧдны мусин да вӧр-валысь гӧгӧртас. 1090 юр, нёль мӧс карта. Скӧт шыбласъясыс тані уна тонна чукӧрмӧ. Межадорса овмӧсын выль правилӧяс кежлӧ дасьтысьӧны водзвыв. Но став тшӧктӧмсӧ аграрийяс оз вермыны вӧчны. Кыдзи и мукӧд овмӧсъясын, стрӧитны куйӧд видзан торъя площадка налы абу кивыв. Я два года ищу проект закрытой лагуны, потому что... Ме кык во чӧж нин корся пӧдса площадкалысь проект. Комиын татшӧмсӧ он аддзы. Тані ю, сэні вӧр, восьса инын стрӧитны оз позь. Кировын татшӧмсӧ быдлаын стрӧитӧны, а миянлы колӧ тупкыса ин. Кык во корся технология, эг вермы аддзыны. Март медводдза лунсянь порсьясӧс оз позь вердны вӧлӧга колясъясӧн. Донтӧм сёян веськаліс тшӧктытӧмъяс лыдӧ. Ковмас вуджны комбикорм вылӧ. И ставыс тайӧ африкаса чума понда. Вирус мортлы оз мӧрччы, но ёна падмӧдӧ порсьяслысь дзоньвидзалунсӧ. Вирус АЧС очень устойчив во внешней среде. Путӧм либӧ этша пуӧдӧм сёян колясъяс вӧсна пемӧсъяс вермасны висьмыны. Медым вирус эз веськав овмӧсъясӧ, шуӧма дугӧдны вердны порсьясӧс вӧлӧга шыбласъясӧн март медводдза лунсянь. Дӧзьӧритны выль правилӧяс бӧрся кутасны Россельхознадзорса специалистъяс. Во помӧдз странаын йӧзӧдӧма проверкаяс вылӧ мораторий. Та вӧсна ревизоръяс кутасны вӧчны юӧртана удж, тӧдмӧдны ставсӧ выль правилӧясӧн. Аграрийяслӧн эм на кад вежны уджалан ногсӧ, медым не веськавны штрапъяс улӧ. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Ухтаын ӧти керкаын олысьяс мӧдӧд вежон нин олӧны пӧсь ва да биарутӧг. Бӧръясӧ кусӧдісны вентиляциякӧд мытшӧд вӧсна. Мыйла гӧрӧдсӧ век на эз разьны, висьталас Елена Хозяинова. Любовь Придко оз лысьт лэдзны гӧсьтъясӧс патераӧ. Биару абу, сідзкӧ и пӧсь ваыс абу. Кык вежон нин оз вермы идравны оланінсӧ. Посуду не помыть, чаю не попить. Дозмук мыськыны ни чай юны, ме чайникын макарон пуа и чайсӧ тшӧтш. Нинӧм абу уберитӧма, аслым пырны абу окота. Мӧд номера керкаын йӧзыс олісны став праздниксӧ, а заводитчис февраль 18-ӧд лунӧ. Сэки проверка дырйи ӧти патераын казялісны оз уджав тӧлӧданыс. Якобы у кого-то в квартире что-то там недопуск или что-то сделано. Но суть в том, что отключили весь дом. Почему не перекрыли конкретную квартиру? Доступ она даёт, как бы я ходил, узнавал, она не препятствует. Приехали со своими приборами, управляющая компания. Локтісны аслас приборӧн управляйтан овмӧсысь, видзӧдлісны, шуисны, ставыс лючки. Газовикъяс вочавидзисны, ми ог кырымалӧй, нормаяслы оз лӧсяв. Биаруӧн могмӧдан компанияын гӧгӧрвоӧдісны: патераын стенӧвӧй панельясын тупкӧма тӧлӧдан каналсӧ. Тайӧ торкалӧ безопасность правилӧяс, но дугӧдны биару ӧти патераын позянлуныс эз вӧв. Со стороны жильца было отказано в отключении именно этой квартиры, поэтому пришлось отключить дом целиком. Талун кежлӧ патераын вентиляция серти мытшӧдсӧ разьӧма, но биару век на эз сетны. Информации от управляющей компании, завершены эти работы или нет, у нас нет. Управляйтан овмӧссянь миянлы эз юӧртны, помалісны уджъяссӧ либӧ эз. Мыйӧн сӧмын воас насянь официальнӧй шыӧдчӧм, ми пырысьтӧм-пыр биарусӧ лэдзам. Та кындзи колӧ видлавны став патераысь биару оборудование, а тайӧ медся сьӧкыдыс. У нас 30% населения не живёт. Миян 30 прӧчентыс оз ов патераас, либӧ вахта вылынӧсь, либӧ код тӧдас кӧні, мукӧд каръясын. Кыдзи найӧс корсьны? Талун кежлӧ видлалісны 39 патера. Карса администрация корӧ йӧзӧс отсавны разьны мытшӧдсӧ. Мед коді вермас, юӧртас мӧд номера керкаын олысьяслы та йылысь. Мед воласны да лэдзласны газовикъясӧс патераясӧ. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. Республикаса школьникъяслӧн бать-мам оз вермыны видзӧдлыны электроннӧй дневникъяс, сідзжӧ оз уджавны ӧткымын канму ведомстволӧн сайтъяс. Кыдзи висьталісны юӧртан технология шӧринын, помкаыс сідз шусяна сертификатъяс, мый выльмӧдӧны тайӧ сайтъясыс. Сейчас эти сертификаты выпускает Минцифра РФ. Цифра сӧвмӧдан министерство йӧзӧдіс выль сертификатъяс. Ӧні став канму сайтыслы колӧ найӧс выльмӧдны. Та дырйи тыдовтчӧны мытшӧдъяс. Тшӧкыда найӧ оз лӧсявны суйӧрсайса программаяскӧд. Россияса сертификатъяс нинӧмӧн оз торъявны и некыдз оз кутны дзугны сайтъяслысь уджсӧ. Вопрос решается достаточно просто. Позьӧ браузерын пасйыны, мый ми быть кӧсъям пырны сайтас, и тіянӧс сэтчӧ лэдзасны, либӧ пыравны цифра министерстволӧн сайтӧ да видзӧдлыны, кытысь да кыдзи босьтны выльмӧдӧм сертификатъяс. Россияын вӧчӧм сертификатъясӧ вуджан удж панісны кольӧм во. На вылӧ вуджасны став канму сайтыс. Владимир Уйба аддзысьліс нималана спортсмен Иван Голубковкӧд. Юралысь аттьӧаліс паралимпиецӧс спорт сӧвмӧдӧм да регионлысь нимсӧ дорйӧмысь. Март медводдза лунӧ Москваын том мортлы сетасны Паралимпийскӧй комитетлысь «Возвращение в жизнь» премия. Немыслимый вообще труд у паралимпийцев, потому что это победа над собой, в первую очередь. Это самое важное всегда и самая тяжелая победа. Вот. Ну и это победа, преодоление общего какого-то понимания, да, что вот есть инвалид, у которого есть ограничения. А люди, такие как вы, Иван, показывают, что это у вас без кресла инвалидного есть ограничения. А у вас ограничений нет. Поэтому спасибо вам большое. Казьтыштам, кольӧм во Иван Голубковлы сетісны Россиялӧн нимӧдана спортса мастерлысь ним. Сідзжӧ кольӧм во «Преодоление» премия подулын сійӧс шуисны медбур спортсменӧн. Таӧдз мирса кубокын Иван Голубков шедӧдіс 10 зарни медаль да квайтӧдысь лоис мирса чемпионӧн. Регионса национальнӧй музейын восьтісны репрессияяслы сиӧм выставка. Кыдзи висьталӧны сійӧс котыртысьяс, странаса историяын та сьӧкыд кад йывсьыс ёна ылӧдчӧны. И буретш архивысь босьтӧм документъяс отсаласны эрдӧдны татшӧм пӧръясьӧмсӧ. Накӧд тӧдмасис Татьяна Супряткина. 1937-ӧд — 38-ӧд вояс медся сьӧкыдӧсь миян историяын. Тайӧ кадколастӧ репрессияяс улӧ веськалісны миллионысь унджык йӧз. Сэкся лоӧмторъяс гӧгӧр вывті уна сёрни, туялӧмъяс нуӧдӧмаӧсь нин. А выставка вылын петкӧдлӧма архивнӧй документъяс, письмӧяс, докладъяс и весиг списокъяс, кӧні пасъялӧма лыйлӧм йӧзлӧн нимъяс. Большой террор — это, может быть, наиболее известная тема. Ыджыд террор, кыдзи нимтӧны сійӧс чорыд кадсӧ. Тадзи нимтісны Сталинлысь репрессияяс. Тайӧс туялісны уна историк, но век жӧ сымында миф-легенда нин чукӧрмис. И ми кӧсъям висьтавны правда документъяс вылӧ подуласьӧмӧн, мед историяяс вӧлі ылӧдчӧтӧг, а сӧмын стӧч юӧръяса. Комиысь этнограф Василий Налимовӧс кыкысь арестуйтлісны. Ӧтиысьсӧ финскӧй разведкалы юӧръяс вуджӧдӧмысь. Налимов топыда уджаліс финскӧй учёнӧйяскӧд. Реабилитируйтісны сӧмын некымын дас во мысти кувсьӧм бӧрас. Эта тема, тема жертв политических репрессий, она... Тайӧ темаыс репрессияяс серти пыр тӧдчана, ӧд уна мортӧс ӧнӧдз на эз реабилитируйтны. И уджсӧ колӧ дугдывтӧг нуӧдны, мед кыпӧдны йӧзлысь бур нимъяс. Экспозицияын ГУЛАГлӧн история музейлӧн материалъяс да Национальнӧй музейлӧн чукӧртӧм документъяс. А регыд нин выставкаыс нӧшта озырмас. Москваса ӧти музей кӧсйӧ петкӧдлыны жӧ ассьыс коллекциясӧ. А тӧдмасьны выставкакӧд позьӧ апрельӧдз. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. «Шудлун» культура шӧринын котыртісны гитараӧн ворсысьяслысь вермасьӧм. Ассьыныс кужӧмсямсӧ петкӧдлісны кык музыкант. Алексей Сидоров ворсӧ шылад инструментъясӧн ичӧтсяньыс. Ышӧдӧма сійӧс пӧчыс. Это смешная такая история. Дзоля дырйи менам эз вӧв гитара. Вӧлі сӧмын ичӧтик зыр, мый вылын ме быттьӧкӧ ворси. А сэсся менам пӧч вайис сизим струнаа гитара. Сысянь ставыс и пансис. Андрей Гаврилов уджалӧ хирургӧн Эжваса больничаын. Гитарасӧ киас босьтлӧма прӧст кадӧ. На работе много различных сложных, тяжёлых ситуаций. Уджыс сьӧкыд, и шылад отсалӧ меным кӧть нин неуна шойччыштны. Операция бӧрти век окота ворсыштны гитараӧн, и творчество отсалӧ меным эновтчыны лёк мӧвпъясысь, а сэсся бара на босьтчыны уджӧ. Татшӧм аслыспӧлӧс квартирник культура шӧринын унаысь нин котыртлісны, и веськодьӧн сійӧ некодӧс эз коль. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын 19 градус кӧдзыд, Интаын 18 градус кӧдзыд, Усинскын лымъялыштас, 16 градус кӧдзыд, Печораын, Вуктылын да Чилимдінын неуна усяс лым, Печораын да Чилимдінын 15 градус кӧдзыд, Вуктылын 13 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын лымъялыштас. Ухтаын 13 градус кӧдзыд, Косланын 12 градус кӧдзыд, Мылдінын 10 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын неуна усяс лым. Кулӧмдінын 8 градус кӧдзыд, Абъячойын 7 градус кӧдзыд, Сыктывкарын 9 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.